Egba dzidzɔ gã aɖe le míaƒe dzi me ale be dzidzɔ ma ƒe azɔli dzi míle. Magblɔ be eƒe yi va yia, mi va ɖi tsa va kpɔ tɔgbui gã alo awɔmefia kple eƒe amewo kple eƒe tɔgbuiwo. Mibia so tso esi tɔxɛ be no do gbe ɖa na mí ne NDC ne wòaɖu dzi. Enye atɔ ɖe fia egbea, medi be magblɔ be akpedada tɔxɛ ɖe makɔ ne tɔgbui elabena nuka NDC ɖu dzi egbea. Edzrom be magblɔ be tsoboe gake wobe ne eva tɔgbuiwo gbɔa womegblɔna tsoboe o. Gake abe mía tɔwo le fia wose gɔme tsoboe. Tsiamigã, meɖe kuku egbea, menya be NDC-a ewɔ ɖoɖo tɔxɛwo ke ƒe menya be míaƒe ametsia ke ƒe nye awɔzitɔ ke ƒe nye Chairman of Council of Elders le Volta Region. Woganye Member of the National Council of Elders ne NDC. Meka ɖe edzi be eva gblɔ NDC wo ɖoɖo yiwo le si ne aŋlɔ dukɔ katã. Gake medi be matɔ ɖe fiegbe ne mato tsiamigã.